To by się dzieje tak 4,5 stas, som ja tu abituru złożył, a wtedy by się czas, gdzieś by się NDR założyła, 49, ale oni sobie spytali ten stát też odpowiednie skrócić, a są wielki zájem mieli, że się prawie byli młodych ludzi do armii podaja, do wojska. A tak są oni też mnie spytali nawabić, a na końcu som ja připravil, tak są oni mi slubili, připravili, że może ja moje, jak som ja pravił, tłumaczerstwo pola nich wykonać. Što sobie za bohužel potom, gdy som tam na Kamenicu na miestne, exercirové miestne stali, sú oni pravili, z toho niča nebude. Všetci, ki sú za tłumačerstvo vozivili, maja sa za jednu druhú družinu rozsudiť. Što sa mi zcela ľúbilo, ne? A tak som ja potom ešte 2 leta jako Smireš Kričkovaja przy przyziemskich stacjach. Išli to na przewodzie, a po 2 latami som ja potom pravil, tak to by się popromižo do toho pol leta, że som ja pravil, netko je konc. Miesto bych moje starší też ižo starší, a sú byli na pomoc svojich dzieci pokazani, ale ja bych tu niedychty, když by za to do pracy naprišiel. Takže tam bych všetci ižo udači, a bych sa lidé družia zasedili, a tak som si ja potom pocoval vojsko opustiť. To je wieso, to napínaniu, to môžete si kúžiť predstaviť. Trebne było, a na końcu oni mnie puścili potom jako jednego wojaka.